Siullermik ilaajunnaarpoq. Ilaajunnaareerlutilli isaanimut, tassa eqqagassalerinermut ingerlatseqatigiiffimmut, ilannguteqqinnissartik Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat ilaasa eqqartoqqilaaraluarpaat. Kisianni tassa ilannguteqqinnianngillat. Kommunalbestyrelsi november 25-ani aalajangerpoq isaanimut tunngatillugu ilaasortanngorfigineqassanngitsoq. Inuugujoq, qulequtaasat saniatigut allanik nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi decembarip 15-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Danmarkimi partiit Socialdemokratit, Venstret aamma Moderatit naalakkersuisuutitaqalerput. Naalagaaffeqatigiinni qaninnerusumik suleqatigiinnissaq siunniunneqartoq naalakkersuisooqatigiilersut tunngavissiaanni allaqqavoq. Nunatsinnili peqqinnissaqarfik Folketingimut qineqqusaarnermi eqqartorneqaqisoq oqaatsimik ataatsimilluunniit taaneqanngimmat nunatsinni partiit ilaasa paasiuminaatsippaat. Inuunera pilliutigisariaqanngilaq. Peqqinnissaqarfik Folketingimut ukiaq qineqqusaartoqallaarmat nunatsinniit qineqqusaartut tamangajammik qineqqusaarutigaat. Danmarkimili naalakkersuisooqatigiilersut tunngavissiaanni ataasinnguamilluunniit naqitani eqqaaneqanngilaq. Pakatsinartorujussuuvoq naqitannguamik ataasinnguamilluunniit eqqaaneqanngimmat. Aappaatigut agguarnartutut isigisinnaavara tassani tamanna ilanngunneqannginnera uani pinerullunga ilaatigut nunaqqatigut peqqissutsikkut allatulli sullineqarnissamik tamanna eqqornerlunneqartut. Pakatsinertik Demokraatiniit Folketingimut qineqqusaartut ilaata ima tunngavilersorpaa. Qineqqusaarnermut annertuumik inuttunikuuvoq. Kissaatigineqarlunilu aamma partiini tamaginni. Suleqataaffigineqarsinnaasut Qallunaat Nunaanni peqqinnissaqarfik peqatigalugu kisianni aamma nunanut allanut suleqatissarsiornissamut periarfissanik ujartuinissaq ammaanneqarnissaat isumaqatigiiffigineqarpasimmat. Nunatsinni peqqinnissaqarfiup danskit naalakkersuisooqatigiilersut sulinerminni tunngavissiaminni eqqaanngimmassuk Atassummiit aamma iluarisimaanngilaat. Usaarnalaarpoq ilaatigut partiit tamarmik allaat Danmarkimiittut taanna toqqaannartumik ammaffigalugu taareeraluarlugu ilanngussimanngimmissuk. Naalakkersuisut danskit naalakkersuisunut peqqinnissaqarfik pillugu ikioqqunissaannik kissaat Atassummiit neriuutigiinnarlugu siulittaasoq oqarpoq. Sapinngisamik neriuppunga imaattumik naalakkersuinikkut nunatsinninngaanniit taakku iliuuseqarfigineqarniarumaartut aalajangiiffissatulluunniit siunnersuummik imaluunniit inatsisissatut siunnersuummik arlaannik danskit naalagaaffiannut saaffiginnittoqarnissaannik. Naamik uani malunnarami danskit imminnut tarsaanniarlutik ilanngussoraatigut. Uani naalakkersuisooqatigiilersunut tunngavigineqartumi naalagaaffeqatigiinneq pillugu allassimasumi nunatsinni peqqinnissaqarfiup eqqaaneqannginnera Naleqqamiit allaanerusumik isummerfigineqarpoq. Pingaaruteqartorujuuvoq ersarissumik taassallugu Danmarkimi Folketingimi ilaasortat naalakkersuisullu nunatsinni oqartussaaveqanngillat. Taamaammat ajortussaatinngilarput nunatsinni isumminnginnerat uagut oqartussaavigaarput taanna. Nunatsinni peqqinnissaqarfiup Danmarkimi naalakkersuisooqatigiilersut tunngavissiaanni eqqaaneqannginnera qanoq oqaaseqarfigisinnaanera paasiniarlugu naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede ullumi attavigigaluarparput oqaaseqartinnissaali iluatsinnatigu. Danmarkimi politikkikkut pisut sammiinnassavagut naalakkersuisooqatigiilersunimi kikkut ministerinngussanersut ullumi saqqummiunneqarpoq. Ministerit 23-upput. Tamakkinngikkaluarlugit kikkut ministerinngorneri takusaqarfigilaariartigu. Danmarkimi ministerinngortut ullumi ilisaritinneqartussanngormata sila alianaannerusinnaagunanngilaq. Ministerinngortunumi ingerlaqqittup imaluunniit ministeriunertummi ingerlaqqittup Socialdemokraatit siulittaasuata Mette Frederiksenip ministerissani Amalia Borups illussaarsuata silataani pisarnertut ilisaritippai. Taakkunannga ilaavoq Venstrep siulittaasua Jakob Ellemann-Jensen ministeriunermut tullersortitut illersornissamullu ministeritut inissittoq. Moderatit siulittaasuat Lars Løkke Rasmussen nunanut allanut ministerinngorpoq. Ministeriunerullu Danmarkip politikkikkut siuttussai ima ilaatigut ilisaritippai. Det her er Danmarks nye regering. Aajukua Danmarkimi naalakkersuisut nutaat, ministereqatigiit akisussaaffimmik tigusisussat, qallunaat nunallu massuma alianaalluinnartup sullinnissaanut qilanaarpugut. Og det her fantastiske, vidunderlige land. Ministerinngortut oqaatigeriikkattut 23-usut tamaasa paaserusukkukkit nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Una angut tassa Amos Martin Jonassen politiit ataasinngormat ujaariligaat suli nanineqanngilaq. 32-nik ukiulik Nuummi ujaarineqarpoq kingullermillu decembarip arfineq-aappaani takuneqarluni. Politiit Nuummi innuttaasut quitik umiatsiatilluunniit alakkartissagaat maanna kaammattuutigileraat Sermitsiaq.AG allappoq. Amos Martin Jonassen 165 centimeterit missaani angissuseqarpoq tuattuulluni. Kingullermik takuneqarami aappaluttumik teqqialimmik nasaqarpoq qernertunillu sulliseqarluni. Mobilia decembarip qulingiluaani tassa tallimanngormat kingullermeerluni sinaaleqarsimasoq politiit Sermitsiaq.AG-mut paasissutissiipput. Taamaattumik innuttaasut quitik umiatsiatillu misissussagaat politiit kaammattuutigilerpaat. Amos Martin Jonassenimik takunnissimasut sumiffianilluunniit ilisimasaqartut politiit attavigerusuppaat. Kalaallit Nunaanni Politiit 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianernikkut saaffigineqarsinnaapput. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsi kommunit eqqaasilerinermut ingerlatseqatigiiffianut Isaani A/S-imut ilannguteqqissanini aalajangerpoq. Avannaanilu eqqagassarpassuit qanoq iliuuseqarfigineqassanersut qinikkat suli maannamut naluaat. Makku eqqakkat illoqarfinni nunaqarfinniluunniit siunissami ikuallanneqartalernissaat Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsip anguniarpaa. Avannaata Kommuniami kommunit ataatsimoorlutik eqqagassalerinermik ingerlatseqatigiiffiannut Isaani A/S-imut ilaasortanngoqqissanngitsisoq kommunalbestyrelsi aalajangerpoq. Kommunalbestyrelsi november 25-aani aalajangerpoq Isaanimut tunngatillugu ilaasortanngorfigineqassanngitsoq. Avannaata Kommuniani inoqarfiit avannarpasinnerusumiittut arlallit qaammaterpaalunni sikuusarnerat tamatumunnga pissutaaqataasoq teknikkimut ataatsimiititaliamut siulittaasup Niels Davidsenip KNR-imut oqaatigaa. Umiarsuaq aallersinnaannginnermi piffissami tassani taanna pissutaanerpaavoq Avannaata Kommunia Isaanimut naaggaarnera. Avannaata Kommunia Isaani A/S-imut 2019-imi ilaasortaajunnaarpoq. Piginneqataaleqqissagaluarunilu ataasiartumik 27,6 millioner koruuninik akiliissaaq, ukiumullu 3,7 millioner koruuninik ingerlatsinermut aningaasartuuteqartassalluni. Taamaattoqassanngilarli. Eqqagassarpassuillu inoqarfinniittut qanoq suliarineqartalernissaat maannamut suli aalajangertoqanngilaq. Kommunimili illoqarfiit tamarmik immikkut ikuallaavilersornissaat siunnerfiuvoq. Misissuilluta aallartippugut, ukua ikuallaavik akuerisat, taakkua illoqarfiit anginerit Ilulissat, Uummannaq, Upernavik Qaanaarlu tamakkuninnga pilersornissaat. Inoqarfinni tamani ikuallaavilersuineq 391,5 millioner koruuneqassaaq, ukiumullu ingerlannerat qaavatigut aamma aningaasartuutaasassasoq Avannaata Kommuniani teknikkimik ingerlatsivimmi pisortap KNR-imut ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Taakkuli periarfissat avataasigut EU-p piumasaqaataanut naammassinninngitsut ilanngullugu allappoq. Nunaqarfimminnut eqqaasariaqarsimallutik. Nunaqarfiit 20 missaanniittuni eqqakkanut tunngatillugu susoqassanersoq suli aamma aalajangiunneqarsimanngilaq. Nunaqarfinni ikuallaaveeqqani mikinernik pilersorneqassanersut imaluunniit illoqarfinni nassartorneqassanersut taanna suliassaq suliarineqarpoq. Sammisamut tunngatillugu avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund apersorusullugu saaffigigaluarparput. Angalaninili peqqutigalugu oqaaseqarsinnaanani Kalistat Lundip KNR-imut oqaatigaa. Nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut. Nunatsinni isumaginnittoqarfiit ukiorpassuanngortuni nammassinnaassusikipput. Inuit isumaginninnikkut ikiorsiisussanit sumiginnarneqartut pillugit arlaata akisussaaffimmik tigusinissaa piffissanngortoq innarluutillit illersuisuat isumaqarpoq. Qeqqata Kommunia meeqqanik tapersersuisarneq pillugu inatsimmik unioqqutitsisimasoq qaammatip siuliani ersereersorlu innarluutillit illersuisoqarfiat Tilioq tusagassiuutinut taama nalunaarpoq. Tassa meeqqat ilaat pisariaqartitaminik ikiorserneqarsimanngilaq. Qeqqata Kommuniata meeqqamut ikorfartuinermut suliaa isumaginninnermi suliani ilungersunarluinnartunut ilaasoq kisiartaaqqajanngitsorli innarluutillit illersuisuat Anja Hønge Nielsen isumaqarpoq. Inuit allaffissornikkut aaqqissuussaanermi ilaginnarneqarsimasorpassuaqarnerat Tiliumi tusartuaritsik taanna oqarpoq. Napparsimasut illoqarfigisamik avataanni katsorsarneqarnermik nalaani toqugaangata illerfiisa assartorneqarnerat ilaqutaasut akilertarpaat. Naalakkersuisulli aningaasanut inatsimmut aappaagumoortumut 1,8 millioner koruuninik immikkoortitsinerisigut katsorsartikkiartorlutik toqusut illerfiisa angerlaanneqarlutik assartorneqarnerinut pisortat akiliisalissapput. Matumani aamma nunatsinni Danmarkimut katsorsartikkiartorlutik toqusut illerfiisa assartornerinut atuuppoq. Toqukkut qimagussimasut illerfiisa assartornissaannut aningaasanik immikkoortitsisoqarneratigut napparsimasut toqukkut qimagussimasut angerlaanneqarsinnaanissaat qulakkeerparput. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut peqqissutsimullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen oqarpoq. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Nunarsuaq tamakkerlugu isikkamik arsaallutik Qatarimi pissartanngorniunnermut tunngatillugu takusaqassaagut. Ukrainemilli nutaarsiassaq takusaqarfigeqqaassavarput. Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaat Kyiv ippassaq ullaaralaakkut arlaleriarluni droninik qaartitsiffigineqarmat aseruatiternerit assini ukunani takuneqarsinnaapput. Naak russit droninik saassussinerisa ilai Ukrainemi silaannakkut illersornissaqarfiup pinngitsoortikkaluarai aseruatiterisoqarpoq. Inunnik ajoqusertoqarsimaneranik suli nalunaartoqarsimanngitsoq nutaarsiassaqartitsivik TV2 allappoq. Taamaakkaluartoq innuttaasut saassussisoqarnerani tupassimaqaat. Sininniasaarlunga qaarpalussuaq tusaavarput. Meeqqat uani ineeqqamiipput. Saagoqqammallu igalaat aseroraluartut qujanartumik eqqorneqanngillat, tupassimaqaalli. Qatarimi nunarsuaq tamakkerlugu isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnermi maani arsaattarfissuarmi Lusail Stadiumimi isumannaallisaasoq nakkareerluni kingorna toqusoq pissartanngorniunnermi aaqqissuisup pingasunngornermi oqaatigaa. Taama nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Isumannaallisaasoq John Chau Kiby Lusail Stadiumimi arfininngormat nakkarsimasoq tamatuma kingorna napparsimavimmut peruluttut inaannukaanneqartoq ataatsimiititaliani qullersaasunit oqaatigaat. Nakkartorlu marlunngornermi toqusoq aaqqissuisut nalunaarutigaat. Ilaqutaasut kalerrinneqarsimasut nakkarneranullu suna peqqutaasimanersoq nukinginnartumik misissorneqaleruttortoq ataatsimiititaliamit ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnermi Frankrig Marokkolu semifinalimi ippassaq unammipput. Frankrigilu marlunnik isertitsilluni ajugaavoq. Takusinnaasatsitullu Parisimi nuannattunnguaqarpoq. Yeah, it was a great game against, oh yes, against one of the best team of Pissartanngorniunnermi iligiinnut pitsaanerpaat ilaannut unamminerat tupinnaqaaq. Pissartanngorniunnerlu tupaallannermat tulluusimaarutissaqarpugut, nuannaartorujussuuvugullu. Marokko nunanit Afrikamiuneersunit Arabiamiuneersunillu siullerpaalluni nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnermi unammisuni kingullerni sisamaasunut annguppoq. Marokkomiillu pissartanngorniuteqataasumut Achraf Hakimimut ataataasoq semifinalertut Madridimi Marokkop aallartitaqarfiata aaqqissuussaani malinnaavoq. The Atlas Lionsikkullu ajorsaraluartut unammisimalluarnerarpai. También estoy orgulloso con mi selección. Isikkamik arsarneq aamma tassa taamaappoq. Ilaanni ajugaasarput ilaannilu ajorsartarlutik. Maannakkulli pissusissamisut ajuusaartorujussuuvunga. Minutsit arlalippassunngitsut qaangiuppata, tassa arfineq-pingasut-qeqqaniit maani aallakaatitsiviup ilaaniit Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Aallakaatitsinermi aqutsisoralugu Piki P. Kleist. Illerup aallakaatitsivia Qanoruup aallakaatitsiviani ungasissorsuunngimmat Pikki ornillugu paasiniaavilaassavara unnummut ilaatigut suut sammineqassanersut. Aluu Pikki. Aluu, aluu. Pikki, toqqaannartumik aallakaatitsinissassinni unnugu suumitaava sammissamaarpisi? Tassa unnuk manna sammisassagut assigiinngitsut marluupput, assigiinngitsorujussuupput. 1960-ikkunni 70-ikkunnilu spiralilersuisarsimaneq pillugu Naja Lyberth, taanna oqallinnermi qitiulluinnartoq, pulaartorisussaavarput. Taava tamatuma saniatigut oqikannersumik sammisaqalerutta iverusiortarneq pillugu pulaartoqassuugut ikannerriviup aappaani aamma. Iverusiaminnik nassataqassapput. Aamma aallakaatitaq naggaserluarumallugu Københavnimi juulliliivissoq niuffatsitsisoqarmat immiussinikuuvoq aamma unnuk manna taanna takussuarpugut. Taava tassa imaappa juullip tungaanut naggataalerpusi, aa? Illeq unnuk manna toqqaannartoq naggataalerpoq, taamatut oqarsinnaavugut. Kisianni aamma decembarip sioqqullugulu ulapputereertaratta juullip tungaanut, juullip kingorna aallakaatitassat aalajangersimasut massakkut ulapputigineqarput. Taava tassa imaappa juullip kingorna takusaqassaagut ukiup naanissaanut qanoq taava pilersaaruteqarpisi? Tassa ukiup ingerlanerani aallakaatitsingaatsiartarpugut Illermi marlunngornikkut sisamanngornikkullu. Taamaattumik aamma tulluarsimavoq ukiup naannginnerani Illermi sammisimasarpassuagut eqikkarlugit kisianni aamma saniatigut allanik imaqartillugit aallakaatitsinissarput taanna pissooq. Taanna aallakaatitaq taaguuteqarpoq Illeq ukioq naavoq. Decembarip 29-ani aallakaatinneqassaaq taanna. Pissanganaq qilanaarneq isiginnaarnissaa. Pikki, qujanaq paasissutissiigavit, aallakaatilluarisilu. Qujanaq. Taamaalilluta Qanorooq naammassinialissavarput. Silamulli ilimasaarut tassuugu Sara C. Brandtimit saqqummiunneqarallassaaq. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.